We fell out of love like shooting stars came crashing down, and we're building back up again now. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. I see your heart, see your mind, see all you hide. I won't let you go, can't let this die. When you lose yourself, I'll be right beside you. Muy buenas, ¿qué tal? Espero que os haya gustado el unboxing.
Lo he hecho lo mejor que he podido. Es el primero que hago y es el primer vídeo que hago comentado. Como veréis, la voz de estos auriculares suenan de escándalo, no lo he retocado nada. Es mi voz a pelo, ¿vale? Bueno, vamos a entrar en la página de la marca que han sacado estos increíbles cascos, Sonar X6. Aquí tenemos la página, podéis ver todas las especificaciones que tiene, todo lo que ofrece el producto, ¿vale? Yo lo he comprado en Versus Gamer, aquí, por 32,90. Eh, Te lo llevan a casa por 3,90 euros de gasto de envío aparte. El que pueda recogerlo en tienda se ahorrará los 3,90 euros. La verdad es que aún así están bastante bien de precio. Bueno, aquí tenéis que entrar a la página oficial para el software, ¿vale? Dais a soporte, buscáis los Sonar X6 que están aquí, dais, cliqueáis en software, se descargará, yo lo cancelo, ya lo tengo, ¿vale? Y aquí, al descomprimirlo, se creará una carpeta con todo el contenido. Todo esto lo obviáis completamente. Esto nada, cero caso. Tenéis que ir directamente a setup.exe, como cualquier videojuego, cualquier programa. Yo creo que esto todos sabemos cómo va, ¿no? Pincho dos veces, que sí. Yo, si lo hago, me va a decir que no, porque ya lo tengo instalado. Me va a pedir que lo desinstale. Bueno, sí. Esto siguiente, se instala, saldrá esta ventana a instalar, finalizar, y cuando una vez lo tenga instalado, abrís el programa. Y bueno, este es el software que trae. Voy a enseñar un poquito aquí las cositas que tiene. Opciones de auriculares, opciones de micro. Cliqueáis botón derecho de ratón y ya os sale la ventana, ¿vale? Como cualquier otra cosa. Con todas las opciones, ¿vale? Vamos a ver unas cuantas opciones para que la veáis. ¿Vale? Control de volumen, frecuencia de muestreo, yo lo tengo en 48. He leído que 44 es más para audio y 48 es más para DVD. En fin, yo lo tengo en 48. Lo mismo que aquí, en 48. Creo que esto no es, no sé, tampoco es muy importante, ¿no? No entiendo mucho de eso. El ecualizador en predeterminado está bastante bien. La verdad que está bien. Pero a mí me gusta ecualizarlo todo, yo personalmente. Y esta es la ecualización que tengo. Si la queréis copiar, pausáis el vídeo y aquí la tenéis. Suena bastante bien. Efecto de sonido. Esto es para, por ejemplo, para las películas. Yo lo pongo aquí. Le doy aquí, genérico. Aquí nada. Y esta tiene mucho eco. Esto demasiado. Entonces un punto medio sería esta. Y la verdad es que recrea muy bien lo que sería en torno a una sala de cine cuando estás viendo la película. Está muy bien. Muy logrado. Tiene 7,1 virtual, ¿vale? Que lo recrea bastante bien. Aquí tú puedes modular todo esto, puedes configurarlo como quieres, moverlo donde quieras, los sonidos. Está de puta madre, la verdad. Y esto, nada, esto no lo toco. Esto sí lo toco porque, no sé, me gusta, ¿no? Este sonido, esta sensación de sonido de 360 grados. A mí me gusta. Y el volumen a tope, la verdad que suena de puta madre. Aunque tampoco mucho cambio no hay. A mí me gusta así, yo lo dejo así. Y el micro control de volumen, igual, frecuencia de muestreo. Esto que nada. Y esto para desactivar y activar el micro. Y nada, pues nada más. Espero que os haya gustado el vídeo. No sé si lo he dicho, que el primer vídeo que hago comentado. Lo he intentado hacer un montón de veces. Yo creo que esta ya es la buena, ¿no?
y nos vemos en el siguiente vídeo. Chao.